السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا الدين القويم، وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله، خير نبي اجتباه وهدى ورحمة للعالمين أرسله. ونصلي ونسلم على حبيب قلوبنا نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وتابعيه بالخير والهدى والإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا منهم ومعهم ومن أئمتهم يا كريم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insya Allah beliau mengawali muhadharah pada sore hari ini dengan mukadimah yang insya Allah tidak perlu diterjemahkan. Mukadimah memulai dengan tahmid, kemudian sholawat kepada baginda Nabi Muhammad SAW. وبعد، فضيلة الشيخ محمود إسماعيل، حفظكم الله ورعاكم ربي ودفع عنكم كل سوء وأذى، أنتم وأهلكم وطلابكم وأحبابكم أجمعين ومعهدكم العامر بإذن الله تعالى. Kemudian beliau melanjutkan salam ta'zim kepada beliau pengasuh pondok pesantren Romo Kiai Haji Mahmud Ismail hafizahullah, yang semoga senantiasa selalu berada di dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Juga beliau melanjutkan doa kepada panjenengan sedanten santri pondok pesantren yang semoga diberikan kemudahan dan perlindungan dari Allah Subhanahu wa taala. جزاكم الله خيرا أن أتحتم لي هذه الفرصة لأتحدث إلى طلاب الرحمة، لأن طالب العلم هو طالب الرحمة. Beliau kemudian melanjutkan, sangat bersyukur sekali, berterima kasih kepada pengasuh telah memberikan kesempatan kali ini untuk berbicara di depan para santri, yang mana para santri itu adalah tholibul ilmi, yang tholibul ilmi maknanya adalah tholibur rahmah, orang yang selalu mengharapkan dan mencari rahmat Allah Subhanahu wa taala. جئناكم بمعية أخي فضيلة الشيخ محمود شحادة وابني فضيلة الشيخ عمر وزوجتي الحج عمر والحج خالد زوجة أخي فضيلة الشيخ محمود. Beliau memperkenalkan kepada kita semuanya, beliau kesini bersama dengan saudaranya, yaitu beliau Syekh Mahmud Syahadah yang berada di sebelah paling kanan. Kemudian yang ada di sebelah sini, sebelah kanan saya, beliau putranya, yaitu beliau Syekh Umar Rajab Adib. Kemudian bersama juga garwanipun beliau Syekh Mahmud Syahadah kalih garwanipun Syekh beliau Syekh Muhammad Rajab. جئناكم من دمشق التي قال فيها سيدنا رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم في آخر الزمان هي خير بلاد المسلمين يومئذ. Beliau menyampaikan, saya datang dari Damaskus, yang mana kota ini adalah kota yang dulu pernah dikatakan oleh baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dan sering disebutkan oleh Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam.
خرج هذا الحديث الإمام الهيثمي في كتابه مجمع الزوائد. Yang di mana hadis ini telah diriwayatkan dan ditulis di kitab hadis yang diriwayatkan oleh Syekh Al-Haythami مجمع الزوائد di kitabnya Majma' al-Zawaid. أتينا إلى بلدة كما قال فضل الشيخ محمود، أتينا إلى بلدة هي أشبه بمكة يأتيها الناس من كل مكان. Ya, beliau datang dari kota, dari Mekah. Beliau Syekh Mahmud ya. Beliau datang dari Mekah, yang mana insya Allah beliau akan juga datang kemana-mana. أتينا إلى غابة الأسود. Beliau menyampaikan, katanya tadi di Mukadimah beliau menyampaikan Kiai Syekh Mahmud Ismail mengatakan Wonosobo itu adalah hutan atau sawah yang dimana di situ banyak macan. Maka saya datang jauh-jauh dari Damaskus ke daerah di mana adalah hutan yang penuh dengan macan, singa-singa jenazah. فأنتم جميعا يا أهل هذه البلدة أنتم أسود الإسلام. Kalau seandainya Wonosobo adalah kotanya para macan, maka ahli Wonosobo, jenengan semuanya atau kita semuanya berarti macannya Islam. أنتم أسود العلم والحب والإيمان. Jenengan semuanya adalah macannya Islam, macannya ilmu dan macannya keimanan. وأرجو الله أن تكونوا في مستقبل أيامكم أسود العلماء والدعاة إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. Dan beliau mengharapkan, beliau juga mendoakan untuk kita semuanya, semoga kita semuanya benar-benar menjadi macan Islam, macan ulama dan juga macan dai untuk mendakwahkan agama Allah Subhanahu wa taala. أيها الإخوة الطلاب الأعزاء، أيتها الأخوات الطالبات الكريمات، بارك الله بكم جميعا. Beliau mendoakan kepada santri putra dan santriwati, semoga jenengan semuanya selalu dalam keberkahan Allah Subhanahu wa taala. ثم اعلموا يا أيها الأحبة أن طريق العلم والدعوة إلى الله له بداية ولكن نهايته لن تكون في الدنيا. Harus kita ketahui bahwasanya mencari ilmu itu dia punya awalan, punya setar. Mencari ilmu punya setar, tapi mencari ilmu dia tidak punya finish, karena finishnya nanti ada di akhirat. بدايته واحدة ولكن نهايته ستكون يوم القيامة على أحد وجهين. Setar kita sebagai para pencari ilmu satu, tetapi kelak finishnya akan sampai di akhirat yang akan punya dua wajah. نهايته يوم القيامة لمن أخلص في طلب العلم في الدنيا وأرشد الناس ودلهم وأخذ بأيديهم لمعرفة الله تعالى، نهايته في جنة عرضها السماوات والأرض. Yang pertama, bagi para penuntut ilmu yang diawali dengan keikhlasan ketika masih di dunianya, maka kelak Allah akan membalas dengan sangat baik ketika di akhirat. ومن قصر في طلبه أو تعلمه لغير الله ولم يعمل به أو علم الناس علما هو لم يعمل به فآخرته يوم القيامة إلى جهنم وبئس المصير. Yang kedua,
orang yang mencari ilmu ketika di dunia tapi tidak didasari karena Allah Subhanahu wa taala, atau orang yang mencari ilmu kemudian tidak mengamalkannya, atau dia mengamalkan tapi tidak sesuai dengan ilmu karena Allah Subhanahu wa taala, maka kelompok yang kedua ini kelak di akhirat akan dibalas oleh Allah dengan balasan yang sangat pedih, yaitu di nerakanya. أنتم في معهد يعلمكم علوم القرآن. Jenengan semuanya sekarang berada di pondok pesantren yang dimana pondok pesantren ini mengajarkan kita semuanya ulumul Quran. وعلوم السنة المطهرة. Kemudian ilmu hadis mutahharah yang disucikan oleh Allah Subhanahu wa taala. وأنتم تعلمون أن علوم القرآن وعلوم السنة لما تعلمتها أمة العرب الجاهلية صاروا بهذه العلوم خير أمة أخرجت للناس. Kita tahu bahwasanya dulu orang Arab itu adalah orang jahiliyah. Tapi meskipun dengan kejahiliyahannya, datanglah Kanjeng Nabi dengan membawa Al-Qur'an dan membawa hadis, maka dengan mempelajari Al-Qur'an dan hadis, orang Arab yang dulunya jahiliyah menjadi orang yang ukhrijat linnas minadz-dzulumati ilan nur. واليوم نحن نرى كثيرا من عظماء العالم في الشرق والغرب يعتنقون هذا الدين العظيم. Dan kita tahu semuanya, kita bisa melihat bahwa para pembesar-besar negara mulai dari barat sampai timur sekarang berusaha dan rame-rame memasuki dan memeluk agama Islam. ولكن ليس عن طريق الدعاة، لا يعتنقون الإسلام عن طريق الدعاة، لا، وإنما عن طريق القرآن والسنة. Mereka para pembesar yang ada di negara Eropa barat sampai timur, banyak dari mereka mau memasuki Islam masuknya ke Islam bukan karena para dai. Tapi banyak sekali dari mereka ketika memasuki Islam tapi berangkat dari ketika mereka mempelajari Al-Qur'an, dan karena Al-Qur'an pula mereka mau masuk Islam. وهذا يجعل القرآن الكريم والسنة المطهرة حجة على كل مسلم ومسلمة. Maka ketika kita tahu bahkan para pembesar-besar negara-negara tersebut memasuki Islam dengan karena Al-Qur'an, maka kesimpulannya adalah Al-Qur'an merupakan hujjah bagi seluruh manusia, khususnya orang muslim. فمن أحسن التعلم من الكتاب الكريم والسنة المطهرة انتمى إلى خير أمة أخرجت للناس. Maka barang siapa yang mempelajari Al-Qur'an dan mempelajari Al-Hadis dengan baik, maka dia akan menjadi sebaik-baiknya ummah manusia. ومن أحسن العمل بما تعلم فهذا إنسان عظيم. Barang siapa setelah belajar dia mau mengamalkannya dengan baik, maka dia akan menjadi seorang pribadi manusia yang mulia. والأعظم من هذا وذاك الذي يتعلم ويعمل ثم يعلم. Dari itu semuanya yang telah disebutkan, yang paling mulia di antara yang tadi telah disebutkan adalah orang yang belajar Al-Qur'an, kemudian mau mengamalkannya, kemudian setelah itu mau mengajarkannya. Jadi belajar, mengamalkan, dan kemudian mengajarkan Al-Qur'an, itu kelompok yang paling baik. جاء في الحديث عن النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم وروي الحديث أيضا عن سيدنا عيسى عليه الصلاة والسلام. Dan itu datang riwayat dari hadis dari Kanjeng Nabi Muhammad SAW, dan juga diriwayatkan dari Sayyidina Isa alaihi salam. من تعلم ثم عمل ثم علم، تعلم فعمل ثم علم كتب عظيما في الملكوت الأعلى أي عند الله تعالى.
Beliau meriwayatkan salah satu hadis dari Kanjeng Nabi, dan riwayat ini juga pernah disampaikan oleh Nabi Isa alaihi salam, yang maknanya adalah barang siapa yang belajar kemudian mengamalkannya dan menyampaikan, mengajarkannya, maka orang yang bisa melakukan ketiga ini, dia akan ditulis di langit orang yang azim, orang yang agung, orang yang mulia. ونحن قد دعانا ربنا سبحانه وتعالى أثناء تلاوة القرآن الكريم أن نتأمل ونتفكر ونتدبر معاني هذه الآيات العظيمة. Bukankah Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Al-Qur'annya banyak sekali redaksi Al-Qur'an yang mengajarkan dan menyuruh kita ketika kita membaca Al-Qur'an, maka jangan hanya membaca, tapi berusahalah untuk mentadabbur maknanya, dan kita belajar berusaha untuk memahami isi kandungan-kandungannya Al-Qur'an yang kita baca. كرر ذلك علينا في القرآن الكريم مرتين. Dan itu diulang, Al-Qur'an mengulangnya selama 2 kali. فقال الله عز وجل أفلا يتدبرون القرآن. Afala yatadabbaruna al-Qur'an? Kenapa kalian tidak mau tadabbur Al-Qur'an? Bukankah kita harus tadabbur Al-Qur'an? هذا وأنتم ربما تدرسون بلاغة العربية. هذا في البلاغة اسمه الحض. حض أي تدبروا القرآن. هذا يعني. Kita tahu, tadi beliau menyampaikan, jenengan semuanya ternyata santri-santri keren karena telah belajar balaghah. Dalam balaghah mengatakan afala tatadabbarun. Itu maknanya adalah al-had, atau redaksi makna had itu adalah dorongan, tapi sifatnya dorongan yang sangat. Jadi baca, pelajarilah maknanya, baca, ta'ammullah maknanya. Jadi dalam balaghah itu redaksi Al-Qur'an seperti itu. والحض نوع من الأمر. Kita tahu bahwa had, dorongan atau anjuran yang sangat, itu bagian daripada perintah. Maknanya dorongan, mafhumnya adalah berarti kita diperintah dan Allah yang memerintah. والأمر من الله عز وجل يستوجب الوجوب. Perintah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala itu memberikan efek sebuah kewajiban. Jadi kita wajib. وبالتالي علينا عندما نقرأ القرآن الكريم أن نقف عند كل كلمة نفكر بها. Maka dari itu, ketika tadabbur, ta'ammul adalah sebuah perintah yang maknanya adalah wajib, maka kita dituntut setiap membaca Al-Qur'an hendaknya kita berusaha untuk memahami isi kandungan maknanya mulai setiap dari kata per kata. ما معناها؟ ماذا أراد الله بها؟ Apa maknanya? Apa yang Allah kehendaki dari makna-makna perkata Al-Qur'an? ونقول أو نسوق لذلك مثالا. Nah, beliau akan membuat sebuah contoh. ربنا سبحانه وتعالى يقول يا أيها الذين آمنوا. Allah Subhanahu wa Ta'ala mengatakan ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman. ما هذه يا ما هذا؟ Mungkin kita akan berangkat dari bertanya kepada diri kita sendiri, makna ya itu maknanya apa? هذا نداء. Ini adalah nida, kita tahu nida adalah panggilan. يا أيها الذين آمنوا هذا نداء من الله لأهل الإيمان. Ini adalah ketika nida adalah panggilan, maka itu adalah panggilan dari Allah. Jadi Allah yang memanggil orang yang beriman. لو ناداك أبوك أو نادتك أمك يا فلان يا فلانة ماذا تقول؟ Kira-kira seandainya jenengan semuanya dipanggil bapaknya atau dipanggil ibunya, kira-kira bagaimana? Nah, ini sekarang kita dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. ماذا نقول؟
Maka ketika kita dipanggil oleh orang tua atau panggil bapak, ibu, dan sekarang kita dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala, maka apa yang akan kita lakukan? Apa yang akan kita sampaikan? Semana اسألهم شو بنقول إذا أبوك نادالك شو بتقول؟ aku nggih makna nggih. ما قالوا هم أنا عم بستنى. Oh, nggih. Jenengan kalau ditanya ibunya atau bapaknya atau dipanggil jawabannya nopo? Nggih. Dalam. لبيك. Labbaik. اسمعوا الآن الله تعالى ينادينا. Maka kita sekarang harus dengarkan. Kalau tadi yang manggil orang tua saja kita mengatakan labbaik atau dalam, maka dengarkan. Sekarang yang memanggil kita adalah ya ayyuhalladzina amanu, itu adalah Allah Subhanahu wa taala. يا أيها الذين آمنوا لبيك يا رب. Labbaik ya Rabb. الله. هنا نحن نفكر بما نقرأ. Maka ketika kita dipanggil, maka kita harus selalu berpikir dengan apa yang kita baca. سمعنا الله تعالى ينادينا قلنا لبيك يا رب. Ketika kita paham bahwa Allah Subhanahu wa taala memanggil kita, maka kita harus menjawab labbaika ya Rabb. وننتظر بعد النداء الأمر الإلهي. Setelah kita dipanggil, tentunya kita akan menunggu. Nek Gusti Allah ampun manggil kita, itu Gusti Allah pengen apa dari kita? Maka kita menunggu setelah nida. وغالبا بعد كل نداء في القرآن الكريم حكم شرعي. Biasanya rata-rata redaksi Al-Quran setelah panggilan Allah Subhanahu wa taala, setelah dipanggil biasanya akan ada redaksi ayat Al-Quran yang maknanya adalah hukum syar'i atau redaksi mafhumnya adalah hukum syar'i. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. Wahai orang yang beriman, udzkurullaha dzikran katsira. Ingatlah kalian semuanya kepada Allah, zikirlah kalian semuanya kepada Allah dengan zikir yang sebanyak-banyaknya. ما هو الأمر في هذه الآية؟ Maka apa perintah dari ayat ini? Beri perintah apa? ذكر الله. Zikir. ذكر الله. إذن أنا ينبغي علي أن أفهم ما هو الذكر. Ketika setelah nida kita disuruh untuk zikir kepada Allah, maka kita harus tahu, kita dituntut untuk mengetahui apa itu zikir. وفي آية أخرى قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Wahai orang yang beriman, ku anfusakum wa ahlikum naro. Jagalah kalian semuanya, dimulai dari kalian semuanya, kemudian keluarga kalian semuanya dari apa? Naro, dari api neraka. أمر من الله تعالى لأهل الحب والإيمان أن يقوا أنفسهم وأهليهم من نار جهنم. Perintah dari Allah Subhanahu wa taala untuk menjaga dari siksa api neraka, dimulai dari kita menjaga kita sendiri, kemudian kita menjaga keluarga kita. كيف تكون هذه الوقاية؟ Terus bagaimana penjagaan dari Allah itu akan teraplikasi atau terrealisasikan? وهكذا في كل القرآن الكريم نقف عند كل أمر. Maka itu hampir seluruh di Al-Quran ketika perintah ya mafhumnya seperti itu. وعند كل نهي. Dan juga seluruh larangan-larangan Allah. ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه. Beliau kemudian mengutip salah satu ayat Al-Quran yang kira-kira maknanya adalah, jadi orang janganlah kita ngerasani satu sama lain. Ketika kita ngerasani sama satu sama lain,
seakan-akan kita rela dan ridho memakan memakan daging saudara kita sendiri. سنقول يا رب أنت تأمرنا وتنهانا. من يفسر لنا هذه الأوامر ويعلمنا إياها، ومن يبين لنا هذه النواهي ويعلمنا إياها؟ Maka kita dituntut untuk membentuk di pikiran kita pola berpikir. Ya Allah, jenengan memerintahkan kita untuk melakukan sesuatu. Ya Allah, jenengan melarang kita untuk meninggalkan sesuatu. Tentunya kita untuk mengetahui perintah dan larangan Allah, maka kita harus bersandarkan dan belajar dari siapa kita akan mengetahui larangan dan perintah-perintahnya. أيضا لاحظوا سيجيبنا الله تعالى مرتين. Maka Allah akan memberikan pahala kita 2 kali, membalas kita 2 kali. فيقول لنا مرتين فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Bertanyalah kalian semuanya kepada pakarnya ketika kalian tidak tahu. لكن لماذا قال فاسألوا أهل الذكر ولم يقل فاسألوا أهل العلم؟ Nah, di sini mungkin kita akan bertanya, kenapa redaksinya fas'alu ahla dzikri? Bertanyalah kepada ahlu dzikri, bukan fas'alu ahlal ilmi. Bertanyalah kepada ahlul ilmi. Pertanyaan ini tentunya butuh jawaban. قال لأن أهل العلم يتقيدون بما يقرؤون في الكتب ولا يخرجون عن ذلك. Kenapa bukan fas'alu ahlal ilmi? Karena biasanya ahlul ilmi itu akan memberikan sebuah kesimpulan, yang kesimpulan ini berangkat dari apa yang dia baca dari kitab. أما أهل الذكر فهم إضافة إلى علوم الكتب لديهم علم آخر. Ketika ahlul ilmi itu biasanya setiap kesimpulannya akan diambil dari kitab, sementara ahlul dzikri ada 2. Dia juga berkesimpulan dari apa yang dia baca dari kitab dan juga ada hal lain. هذا العلم خص الله تعالى به أهل الحب. Ilmu yang kedua ini yang hanya dimiliki oleh ahlu dzikri itu hanya Allah berikan kepada ahlul hub, orang yang benar-benar cinta kepada Allah. Jadi fas'alu ahla dzikri, bertanyalah kepada ahlu dzikri yang dia punya ilmu yang didapatkan dari kitab dan juga dia punya ilmu karena keistimewaan yang diberikan oleh Allah karena cintanya dia kepada Allah. فقال سبحانه وتعالى وعلمناه من لدنا علما. العلم اللدني. Nah, di redaksi tadi yang beliau bacakan ada wa'allamnahu min ladunna ilma. Ketika Nabi Musa berbicara dengan Nabi Allah Subhanahu wa taala mengatakan kepada Nabi Khidir, wa'allamnahu min ladunna ilma. Jadi saya kasih ilmu laduni kepada Nabi Khidir. Itu jadi Allah yang langsung memberitahu, Allah yang langsung mengajarkannya. فالعلم اللدني هو زيادة عند أهل الحب والذكر عن علم الكتب عند أهل العلم. Ilmu laduni adalah ilmu tambahan setelah dia belajar dari kitab dan juga ilmu tambahan hanya diberikan kepada orang yang ahli zikir dan ahli cinta kepada Allah. Yang tidak diberikan ilmu laduni ini kepada orang yang hanya belajar dari kitab saja. ولذلك قال سبحانه وتعالى فاسألوا أهل الذكر. Maka dari itu Allah Subhanahu wa taala mengatakan fas'alu ahla dzikri. فنحن نريد أن نتدبر كلام الله تعالى. Maka sekarang kita berusaha untuk bertadabbur ayat-ayat Al-Qur'an. ونرى مراده سبحانه وتعالى من هذا القرآن العظيم. Dan berusaha untuk mengetahui sebenarnya apa yang dikehendaki oleh Allah di dalam kitabnya. ومراده هو سعادتنا وسعادة الناس في الدنيا والآخرة. Apa sih sebenarnya yang Allah kehendaki dari Al-Qur'annya?
Allah hanya menghendaki kebahagiaan kita untuk diri kita, baik di dunia maupun di akhirat. وكذلك حديث سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Begitu juga ada hadis dari Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وسيرته المطهرة. Kemudian perjalanannya yang mutahharah. الطائرة لا تطير بجناح واحد. Kita tahu pesawat terbang itu tidak akan pernah dia bisa terbang hanya dengan sayap satu. وإنما تحتاج إلى كم جناح؟ Dua, janahain. إلى جناحين. فلا بد لطالب العلم إذا أراد أن يحلق في العلم والمعرفة والهداية ودعوة الناس لا بد أن يتوفر له الجناحان. Ketika pesawat saja tidak akan pernah mampu terbang dengan menggunakan satu sayap, maka kita semuanya kalau mau terbang mengelilingi ilmu syar'i, ilmu-ilmu Allah Subhanahu wa taala, kita juga harus mempunyai dua sayap. علوم القرآن والسنة والعلوم بشكل عام جناح. Yang pertama, sayap yang pertama adalah ilmu Quran dan ilmu hadis dan ilmu syariat semuanya. Itu adalah satu sayap. Maka sayap yang satunya lagi sayap apa? وذكر الله تعالى وحب الله عز وجل وحب سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم هو الجناح الآخر. Maka ketika sayap yang pertama kita isi dengan belajar Al-Quran, hadis dan ilmu syar'i, maka sayap yang kedua agar kita sebagai muslim bisa terbang, maka butuh sayap yang kedua, yaitu sayap selalu zikir kepada Allah, cinta kepada Allah dan juga cinta kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. والعلم بدون ذكر ليس بالضرورة أن ينفع بل ربما يضر. Ilmu, kata beliau, orang yang mencari ilmu, kita menjadi santri tanpa zikir, tanpa diimbangi dengan zikir, mungkin itu tidak akan bermanfaat bagi kita, malah kadang justru akan memberikan madorot. وأنتم لا شك قرأتم القرآن الكريم فرأيتم أن الله تعالى ما أمرنا أن نكثر من عبادة من العبادات كما أمرنا أن نكثر من ذكره. Kalau jenengan semuanya, kalau kita semuanya berusaha untuk tadabbur di dalam Al-Quran, kita tidak akan mendapati redaksi-redaksi Al-Quran yang menyuruh kita beribadah dengan banyak. Tapi sebaliknya, Al-Quran dengan redaksinya hanya akan menyuruh kita memperbanyak mencari ilmu. إذا أردنا أن نكون أهل علم صدقا وحقا فعلينا أن نتعمق ونتبحر في علوم القرآن والسنة المطهرة. Jadi ketika kita ingin menjadi tabahur fil ilm, maka kita harus belajar Al-Quran dan Sunnah dengan baik. علما وعملا وتخلقا وتعليما. Ilmunya, amalnya, hubungannya, juga mengajarinya. ونضيف إلى ذلك أن نتعلم ذكر الله تعالى كما جاء في القرآن والسنة. Ketika kita belajar ilmu Al-Quran dan Sunnah, maka kita dituntut untuk belajar bagaimana cara zikir kepada Allah Subhanahu wa taala dari Al-Quran dan hadis juga. فلنسأل أهل الذكر كيف كان يذكر سيدنا رسول الله عليه الصلاة والسلام. Maka kalau kita mau belajar tata caranya berzikir dengan baik, maka kita harus bertanya kepada orang yang memang benar-benar ahlu zikir. قد يظن بعض أهل العلم أن الذكر هو ما نفعله بعد كل صلاة. سبحان الله سبحان الله سبحان الله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الله أكبر الله أكبر الله أكبر وانتهى الأمر. Kebanyakan para ahlul ilmi atau ada sebagian ahlul ilmi atau tidak sedikit daripada ahlul ilmi yang berpikir, mereka mengira bahwa zikir itu adalah
amalan yang selalu kita baca setelah sholat, subhanallah, alhamdulillah. Apakah zikir itu memang benar-benar seperti itu atau enggak? ليس هذا هو الذكر المطلوب. Bukan itu yang dimaksud dengan zikir. وإنما الذكر المطلوب هو ما قاله لنا ربنا سبحانه وتعالى في القرآن العظيم. Tetapi zikir yang benar kepada Allah Subhanahu wa taala adalah zikir yang Allah sebutkan di dalam kitab Al-Qur'anul Karim. قال الله عز وجل واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. Beliau mengutip salah satu ayat Al-Qur'an mengatakan wadhkurisma rabbik, maka sebutkan, maka zikirkan, lafadzkan dan perhatikan isma rabbik, nama dari Tuhanmu. ما هو اسم ربنا؟ Siapa nama Tuhan kita? الله. الله. الله تعالى يقول واذكر اسم ربك. إذن ذكر اسم الله والله الله الله. Ketika wadhkurisma rabbik, sebutkanlah nama Tuhanmu, nama Tuhan kita adalah Allah, maka zikir yang benar, zikir yang beliau maksud adalah zikir lafadz Allah, Allah, Allah. نقول يا رب ذكر اسمك بماذا؟ بلساننا أم بقلبنا؟ Mungkin kita akan bertanya, ya Rabb, ya Allah, menyebut namamu, menyebut Allah, Allah, Allah itu apakah dengan lisan kita? Apakah dengan hati kita? Apakah dengan pikiran kita? فيقول لنا ربنا سبحانه وتعالى واذكر ربك في نفسك. Maka Allah mengatakan wadhkur rabbaka fi nafsik. أي في قلبك. Maknanya adalah zikir, sebutlah nama Allah, Allah di dalam hati kita. Jadi yang dimaksud zikir itu adalah Allah, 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 tapi di dalam hati kita. Cara menyebutkan bukan di lisan tapi di hati kita. ويقول لنا أيضا ألا بذكر الله تطمئن. الله الله. إذن ما هي آلة الذكر؟ Jadi apa alat untuk berzikir? القلب. القلب هو آلة الذكر. Maka hati itu adalah alat untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. ولذلك قال لنا سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maka dari itu Rasul sallallahu alaihi wasallam mengatakan, خير الذكر الخفي. sebaik-baiknya zikir itu adalah zikir khafi, zikir yang disampaikan dengan senyap, dengan rahasia. نقول يا سيدنا يا رسول الله ما هو هذا الذكر الخفي؟ Kemudian ditanya, salah satu sahabat bertanya, ya Rasulullah, terus apa yang dimaksud dengan zikir yang dilakukan dengan rahasia, dengan senyap, dengan sembunyi-sembunyi? فيقول لنا عليه الصلاة والسلام Kemudian Rasul menjawab, الذكر الذي لا تسمعه الحفظة. zikir dengan hati itu adalah, atau zikir dengan senyap sembunyi-sembunyi adalah zikir yang bahkan tidak didengar oleh dua malaikat yang berada di pundak kanan kita dan malaikat yang berada di pundak kiri kita. Bahkan dua malaikat tidak bisa mendengarnya. Itu namanya zikir dengan hati. يزيد على الذكر الذي تسمعه الحفظة ب70 ضعفا. Orang yang berzikir dengan cara seperti itu, yang tidak diketahui oleh dua malaikat yang berada di pundak kanan dan pundak kiri, itu pahalanya akan 70 kali lipat daripada zikir yang didengar oleh dua malaikat yang berada di pundak kanan dan pundak kiri kita. طيب يا رب متى نجلس نذكرك؟ Terus, kapan kita zikir? Waktunya kapan kita zikir kepada Allah? يقول الله تعالى في الحديث القدسي Allah Subhanahu wa taala dalam hadis qudsinya mengatakan, عبدي اذكرني بعد الفجر ساعة وبعد العصر ساعة أكفك ما بينهما. setelah fajar 1 jam dan setelah dan ba'dal asr itu juga 1 jam. 1 jam setelah fajar dan juga 1 jam setelah ba'da asar.
maka itu sudah apa sa'ah yani sa'ah wahid sa'ah sitin daqaiq mudah. Jadi beberapa saat, bukan 1 jam. Saya ulang kembali, yang dimaksud adalah ba'da fajar atau setelah subuh itu zikir waktu secukupnya, kemudian ba'da asar juga zikir waktu secukupnya. Ketika orang bisa zikir setelah fajar dan setelah asar, maka seakan-akan akan ditulis zikir dalam 1 hari penuh. ويعلمنا رسول الله صلى الله عليه وسلم كيف كان يذكر. Dan Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam bahkan telah mengajarkan kepada kita bagaimana cara kita berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. قال عليه الصلاة والسلام Shallallahu Alaihi Wasallam menyampaikan, من صلى الفجر في جماعة. barang siapa yang sholat subuh, sholat fajar berjamaah, ثم قعد يذكر الله تعالى. kemudian setelah sholat dia duduk zikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. لاحظوا ثم قعد يذكر ما قال ثم قام ثم رقص يذكر ثم قعد يذكر. Perhatikan redaksi hadisnya, mengatakan barang siapa yang sholat subuh berjamaah kemudian dia tetap dalam keadaan duduknya. Jadi dia duduk, bukan Kanjeng Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam tidak mengatakan dia berdiri, enggak. Tapi setelah sholat berjamaah dia tetap dalam keadaan duduknya حتى تطلع الشمس حسنا. sampai matahari terbit. كان له كأجر حجة وعمرة تامة. Maka dia akan diberikan pahala oleh Allah Subhanahu Wa Taala, laksana pahalanya orang yang haji dan orang yang umroh tanpa sedikit pun dikurangi. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا صلى الفجر قعد يذكر الله تعالى حتى تطلع الشمس حسنا. Dan itu yang dilakukan dan itu yang diistiqomai oleh Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Setelah selesai sholat subuh, maka beliau baginda Nabi akan melanjutkan dalam keadaan duduk dan zikir kepada Allah sampai matahari terbit. فأنتم يا طلاب العلم ويا طالبات العلم بارك الله بكم جميعا اجعلوا ساعة صلة بينكم وبين الله عز وجل في كل يوم. Maka beliau berwasiat kepada jenengan semuanya, khususnya santri putra dan santri putri, maka ambilkanlah, gunakanlah porsi waktu kita untuk selalu berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. ولا تنسوا أن ساعة الذكر هذه إنما هي مجالسة لله عز وجل. Dan jangan lupa bahwa ketika kita semuanya berzikir kepada Allah, maka seakan-akan kita sedang bermujalasah dengan Allah Subhanahu Wa Taala. قال الله تعالى في الحديث القدسي أنا جليس عبدي إذا ذكرني. Beliau mengutip salah satu hadis qudsi yang mengatakan ana jalisu abdi man dzakaroni. Saya akan selalu membersamai orang yang selalu zikir kepada saya. من يحب أن يجالس الله تعالى. Siapa di antara jenengan semuanya yang pengen duduk-duduk bareng sama Allah Subhanahu Wa Taala? اجلس بعد صلاة الفجر واجلس بعد صلاة العصر أو المغرب واذكر الله عز وجل بقلبك. Maka tadi jenengan katanya pengen bermujalasah dengan Allah Subhanahu Wa Taala, ngacung semuanya. Maka bagaimana caranya? Maka tahanlah duduk setelah sholat subuh, tahanlah duduk setelah sholat asar, maka duduk yang manis dan zikir kepada Allah, maka dengan itu jenengan sedang bermujalasah dengan Allah Subhanahu Wa Taala. وإن شئت فبلسانك ولكن دون أن ترفع صوتك. Kalau jenengan mau, enggak apa-apa kalau bahkan sampai kita melisankan. Jadi tadi kan zikir kan hanya dengan hati. Maka kalau jenengan mau enggak apa-apa dengan lisan sampai suaranya keluar, tapi yang penting jangan keras-keras. أقلها 1000 مرة صباحا و1000 مرة مساء. Minimal
1000 مرة صباحا و1000 مرة مساء. Berapa jumlahnya? 1000 setelah subuh dan 1000 setelah waktu asar. Zikir Allah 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 ba'da asar 1000 minimal. Ba'da subuh juga 1000 Allah Allah Allah. الله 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 الله. وعندما يضيق النفس أقول إلهي إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي. Ketika jenengan sedang berzikir Allah Allah Allah, tentunya jenengan akan bernafas, kan ngambil nafas, gak mungkin tahan nafas. Maka ketika sedang bernafas, mengambil nafas, kemudian sambil di hatinya mengatakan ilahi anta matlubi anta maksudi ridhoka matlubi, mengatakan ya Allah jenengan adalah tujuanku, maka ridho panjenengan adalah harapanku, sambil berusaha Allah Allah Allah. لا تستعجل الله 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 لا هذا خطأ. Jangan tergesa-gesa Allah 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 Allah, itu salah. لا تنسى أنك أنت جليس لله عز وجل فكن معه بأدب الله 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 هكذا. Jangan lupa ketika jenengan zikir jangan tergesa-gesa. Kenapa? Karena ketika jenengan zikir itu kita sedang duduk bersama Allah Subhanahu wa taala, maka kita harus dan dituntut untuk selalu beradab. إذا وفقكم الله عز وجل لهذا الذكر فسوف يفتح عليكم بإذن الله عز وجل فتوح العارفين Amin. بالعلم اللدني إن شاء الله. Beliau menyampaikan kepada kita semuanya, jika kita semuanya bisa melakukan zikir yang tadi telah disampaikan dan kita istiqomah, insya Allah kata beliau kita akan diberikan ilmu laduni oleh Allah Subhanahu wa taala. أمران انتبهوا إليهما. Beliau ingin menyampaikan dua hal dan jenengan harus benar-benar perhatikan. وهما ما كان يقولهما لنا شيخنا سيدنا الشيخ رجب رحمة الله عليه. Dua hal ini yang akan beliau sampaikan kepada kita semuanya adalah wasiat yang disampaikan oleh romo beliau yaitu Syekh Rajab rahimahullah ta'ala. يقول يا ابني من أراد أن يجالس الله فليذكر الله. Beliau mengatakan, Syekh Rajab, romo beliau mengatakan, wahai anakku, jika kamu mau selalu bersama Allah, maka jangan lupa selalu berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. ومن أراد أن يحدث الله فليقرأ القرآن. Kemudian barang siapa yang ingin bermujalasah dengan Allah, maka harus selalu berzikir. Yang kedua, barang siapa yang ingin berkomunikasi dengan Allah, maka cara berkomunikasi kita dengan Allah dengan cara membaca Al-Qur'an. فالذكر مجالسة والقرآن محادثة. Zikir kita bermujalasah, Quran kita berkomunikasi dengan Allah. فتح الله عليكم فتوح العارفين. Amin. Amin. وأكرمكم ربي بما أكرم به الخلص من الأولياء والصديقين. Amin. وجعلكم ربي قرة عين لسيد الأنبياء والمرسلين. Amin. بارك الله بكم أجمعين. بارك الله بفضيلة الشيخ محمود محمد إسماعيل. بارك الله بالأساتذة الكرام والآنسات والمعلمات الكريمات. وجعلكم، لا أقول جعل منكم، أقول جعلكم جميعا إن شاء الله هداة مهديين ودعاة إلى الله بإذنه وسراجا منيرا تنقذون البلاد والعباد وتأخذون بأيدي الناس جميعا لما فيه خير الدنيا والآخرة. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. نتابع مع أخينا فضل الشيخ محمود شحادة. Kemudian akan dilanjutkan yaitu Syekh Mahmud Syahadah.